Hasil rapat anggaran perubahan tahun 2022 ternyata Dinas Pendidikan telah mengusulkan 11 miliar rupiah, namun belum teradopsi sebesar 4 miliar rupiah. Di antaranya masih belum digunakan untuk pembangunan sarana wan prasarana nang rusak berat di beberapa sekolah. Dinas Pendidikan berharap anggaran sebesar 4 miliar rupiah ini bisa dimasukkan kembali ke dalam APBD perubahan tahun 2022 ini. Hasil rapat anggaran perubahan tahun 2022 ternyata Dinas Pendidikan telah mengusulkan 11 miliar rupiah, namun belum teradopsi sebesar 4 miliar rupiah. Di antaranya masih belum digunakan untuk pembangunan sarana wan prasarana nang rusak berat di beberapa sekolah. Dinas Pendidikan berharap anggaran sebesar 4 miliar rupiah ini bisa dimasukkan kembali oleh tim TAPD dalam APBD perubahan tahun 2022 ini. Demikian dipadahakan Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Rabu 7 September 2022. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap tim TAPD pemerintah Kota Banjarmasin akan meloloskan anggaran tersebut supaya sekolah-sekolah nang diwacanakan akan diperbaiki dalam tahun ini bisa terealisasi dengan baik. Saut Nathan Samosir menyatakan sangat mendukung pengajuan anggaran nang telah dilakukan Dinas Pendidikan Banjarmasin ini, sehingga diharapkan nantinya dalam pembahasan finalisasi anggarannya tetap terakomodasi dengan baik, supaya fasilitas pendidikan di Kota Seribu Sungai ini benar-benar menunjang pendidikan agar tercipta generasi nang pintar wan baik. Kan kalau bisa yang 4 miliar ini bisa diterima oleh, apa namanya, diloloskan oleh TAPD pada saat APBD perubahan nanti, karena itu memang benar-benar sangat diperlukan. Contohnya DED itu kan harus disiapkan sekarang supaya tahun, apa namanya, 2023 nanti mereka sudah bisa langsung bangun. Tapi kalau sekarang DED-nya belum jalan, dimasukkan di 2003, berarti pembangunannya ini akan di APBD perubahan maupun hasil 2024. Jadi akan memakan waktu panjang, sedangkan sekolah itu sudah membutuhkan penanganan darurat, kira-kira seperti itu. Jadi juga kita juga setelah beberapa kali kunjungan ke sekolah-sekolah, melihat kondisi sekolah itu yang sudah dibobol karena takut untuk roboh ya. Jadi artinya tiangnya itu sudah, apa, dicagat gitu kan, supaya tidak menimbulkan kerusakan kepada ruangan-ruangan yang lain. Jadi itu betul-betul memang menurut kami supaya bisa, apa, direalisasi oleh tim TAPD. Saut Nathan Samosir menambahkan, dari hasil kunjungan Komisi 4 ke beberapa sekolah, salah satunya SDN Karang Mekar 1 Banjarmasin, di sekolah ini terlihat beberapa ruangan nang sudah rusak.